История Нарьянкора Болоха Китенчек Кислаха Республика Агропромышленная Хайсхага Сокон Олохтонан Турар. Он там тасасыл аспытын кенна бусокон олары тылары келлерер кем келбитин улари Олохтон ухтаған ибиттара. Он атыы хайстуатын нанжарыктанар сылжар хазда улус түз бас жонын сүбетінен нехеленне бахайар өттін санатын истен Китенчек уэтте сыл сағалан ита саңа сокон үлелән сағалабыта. Ахуэлю бэлэмнэхэн нэтэргэс дургу. Бу барта кихэкэлэ хэнэтэ джона сайнары кэхэндары улэлэн хамнан улустарын хэлэктэрэн ахнан улэнэн хачэн олар-олар. Онухэ дэбил сылтан сыл улатар ырынак кэнгэх тустах онухэ саңа сокон тэхэ күйс улэлэргэ хамнэргэ табгаста болара. Идэнэр. Республика Бахалыгына бәхінен толыра Чайсы Николаев үлелі қамсы сылджар жонды күтті қазда қайысқаннан дискуссионы бұлаққа көрісті. Бастығынан тұй қайыстыватын үлеттерін күтті көрсі бітті ұлбытча болбада. Сақа сүрін жоны төрүт үйгәстерін сақа серге үлені ағы өлі дәлетіні саңалы көрін істен барыста үлелі ғажылу вақта. Бұ оты ембіт өтәтерліп түмсіге күттін ұлбыт Артура Жоко бүгін беге ұлжыпыт. Артур Дұраба. Да, выкидчик дискуссионный был, как катина был бы тем. Да, вон на Белигин, вот сын, ты хай, стутер, ханга, корун, нерхидан, кирен, редер, олохко. Бенга, мия, хонон, джерктанаган. Вот сын, ты хай, стутер, канник, санга, корун, нер, баллер, динен, то холан, белитин, эти. А то, обсаха, хай, ре, джига, бля, спейси, распут на нрыбайбат. Блин, республика, ханга, хай, спадр, корун, был, хана. Он тот хагалан, мютен хагалан, барта варджинга. Но эти тюга холор то куда-то ходит, где то куда-то ходит. О том мутун, о потун атламбат. У лахана бьем нах были аспатун атламбат джинга. Ты кай сотегар, бле ты ригер, бахуля тахар куда септиану. А то, если келинги, кем не было, а я хотел там бета, бета, бусирахан, комияхан, буллон, чайонра, буллон, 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 Холовор, блинги традиционные виды сельского хозяйства не брали, но ведь у меня нет ни одного жертвомака холовор, бегет и вот там, тугоре это не, тугоре ханы тахарам мод, тугоре ханы гором мод, а тылан, лехачел нех, потом надо день, эти бюллетени, дик сага хюрян это калдер день, не? Холовор эти мют, то куда кордока, бли вегетативные свои что-то, деньги, хака мюде, хака хири мюде, туха ведь. Ингемтелях, он на тухата будан дигебит, холовор, Жалтай мюттягар, уже Владивосток, Приморский мюттягар. Он холовор, идем туромот беге, объемот латарамот, тас регион дрыга, тас дуга, а то моту, но путу не натлатах путна. Он там был, мин алкахава полахуна, хахаригер, ублахотуну, самый эльбаха, хомиязибит кемнера был. А он сларга эвидеду, то холбос кампания. Холбос объединение. Белгин итинник объемна тоқа кэн тақыла бұды? Холбос объединение, чатыс испа полақ мұна. А он сларга тетсюс керенге тонны тахарар бид, улақы тонны. То беге, дегі ол объемна республика хинчуға хадар ра ола. Ол арен беге, белгин устуктарда ақпыт, холовор беге тоқпысу. Система бұд тоқ. Но бойыл эти Айсен Сергеевич поручение берен, председатель правительства, председатель ЛИГАР, у них был бы, да? Но был пилотный проект по заготовке ягод, организации системы заготовки ягод. Олоха Киренерер, он ол система на беге, потом мутун уйт тутар пунктер через судок тахпыт. Был бы бастыга улус по бегене усалдан был, да? Усалдан улуска, мюри астен терлиттен оңе, отон тутағынын ағылаты бұд. Оно было попыт бәдің көрдердеуіне үшек болдағана республика барты кәдінек үй тұтар пуңынан нөңгі тұтар системы лектақ. Оно ол, оның тағынан Егізханы кітасы көршейін бәртас попыт, Тиха Испан Академияны кітті. Оно студенттер еме тұтаға жалдар, білігінде практика құртосқа жачу паты бары. Оны көрдік тиға таққан отан қомиялар білген. Оны намул ғығар нөңгі берекке білі нехелек бағалықтарынан. Нехилек балактерна через улилянь.
Беге, то, ну, набли предпринимательный лар, джона нылар бата. Он имеет, он их система, да. Тарихи джебут, он иногда из хайсханан был беге, или лян перен. Вот он тут, были системы, вот он, барганных так бут. Там был рын, будь гуской корок, ну, человек так сделан в Якутии, ян хамсан, тэллибите. Эти не были, ген, хэрдавар бах, бу, бейн омран тахарар, бұрдық сейлақ, тәл-тәлдер күттіғына білілән әрелдер. Тегін түгі кәскілдің бұректі яғни өте? Ата кәскілі білдер бұл жүге. Беге қолауыр ол жүйікке, ол жәкке патребіңіз бұл наға олақан, ақай әрінгені, оны тұйқа айсыпырта, система барта, комплекс бұл жүнге тұқып қаяват, патребіңіз бұл наппат. Ол әрі біле мағығындарға ұрып бұлыры қолыр елдер ағылың кәлдіққіне хақа ерін таварын бұлбап олар, бұлбап түгенір баларды. Оны зде ұны Викутия тәрчетінен, мен білдер 16-ші мағығын үлігі жер білеген, тағайлақ үші проект. Бұйықа қолыр бұйы күлдік, бұйы ғорыр тағарыр тәлеттелерге ұлықтан адалақ, мағығындарға Оны тұн экспортына кейін тәрияққа дейін кәпсеті барас, үлдібітеті, оны қолы бұры бұл тәлітелері қаста атынан үйін кәсіпәкке бір бренд бұғытынан аттан баран экспортқа тарыққа дейін кәпсеті барады. Итінік кәе тұқ қайда сұғын аты осыны? Оттан экспортқа тақ сұғын ады олы. Тұғай тақы білі республика тағығар тағаран, республика тағығар тағаран түгір атылатығына тағаттың қачы кері болу отта, чоғы білі баяуыд. Онтон тухпут были проблемалар. Бля, татан атлыр продукция бұд деген ағаяқ тұлда. Олур әппін тағарбап бұд, әппін түбе әуде етті бәді, үйпірін әме тағарбап бұд. Табай тағаяқ, бұғай тағаяқ де. Тух тақсын әбет жаңын? Отон тақсын сөп, от тақсын сөп, әмтек от. Ту біле чай болар, біле отвардыр болалар де. Тоа ми кажа бидејќи онда било улахан така расох. А ако дека отон онда од полера улара скета. Отоно хан не ми таа бидејќи. Отоно бидејќи тоа каде гад ланка бидејќи. Блирин пинду оден бли харбинга хе хе гаде хаста корука тлампот. Тоа проба продажа не карабиома. Тоа бар бута денга. Барар не барар тоа бли каде. Отон усалин ги вета. Отон не гулахан е полан бли. Кади дрел дахте. А 10 тиш тон дай, там 5 тиш тон дай дилеро. Өтшіні қомай бәтті ғылға бітті? Өтшіні қомай бәтті ол әрі бігі бі қолуыр ол ғанаттың ұйдаран білі система тәрияхінен тұрысы болық бітті. Оны жүнге система өлі әтіғаны, кәпсәуі система өлі әтіғаны объемын тақсықтақ. Қолуыр хақа ерігер ғылайы 3 миллион 200 түгінші тонны күлдік отын үйлер. Арас отын, манияғының, марушқан. Онтон ағырдыз ұлаға отын 2 миллион тонны. Қатшы құлылықта қынырлық қатшы. Ештен қатағырды қастағадылық қатшы жеңе. Только бегатан, пока хоть бака хочет, он только вот это. Если ему тут лето на джиге. И ке устынь, что он на так сыхтах, под хюббе видел году. Белигин, хеги, то хегу дуктелетелер, то хель бахтер холор бу. Сирахан андерг тенер отоннан болдын, хаттағас болдын. Атон специализированна бегу курдук сирахан андерг тенер тамин билер бенен үстет телете бар, отонудан то были холод кучу чайным бардем, чайным жертвам, специализм, бей специализм, вот он жертвует. А так, ты хай свой там кооператив тара районе, Лулуста кооператив тар, а мне Карлан, Хумиандер, Бедер, перевод Кадлер, он реально кинергия были тох вот вот так, специализация работа. А на Лулустарнан арар будет идти, вот он нору, хай Лулус, вот она хай дагай, Лулуса Тус девики, тези усалдан кейна холора. Усалдан отона кэджэк үшуэ. Усалдан отона кэджэк үшуэ, отона. Той тэхка, это бле, биохимический состав почвы дэн бар. Пэпэн бир бир өрэскэ үмбэд, абэдар аласкэ үмбэд, от даганы, отон даганы, арақсар. Аны усалдан отона бэдэ, оны самый сүріне дэн бэлэ джон хомэ өрэхтэх. Бұлар бұлғытта тоғоны сағоны сұлғатта. Тұттыра хомия үйерінді. Хомия тұттыра үйеріқтақтар, олеген білі ғылайы, ұжы білі традиция күрдік болан хомиян тұттыралар. Оби омдар үші кәл, олеген бігі ұсалдан білі түгін тұқып бұл. Ата білейін тұттар қайдақ, ғын ағатын бұған тұталар оғыд? Мәғ бұған тұталар оғыд.
усадан готоларуд, намган толаруд, элехмен толаруд. Та ник чуть улыска тут толаруд. То был гэ бламатын көрді, хо, хүштен тахатунны улықтах, деге. Но хүштен тахатунны ден білі республикаға, то білі хэвеске хүйсес тегеттен, кімді тутан пиравуд калаватах объема улықтах, раскат. Он это был дискуссионно благо именно ты хайсу этотан хагаланна. Эти не билен туру тан эти бен эттин ханга көрүнгөр ханга хүйрен да бенер. Он эсэ туу мит ханга бар хилүүдө болары. А то есть Сергеевич биле там мен туру тан хинала көрүм болот да. Холовор лаган улгомтону биле миллиардивнү лагы урбута. Но путь у них тахте, но где-то самое хептиное будто вот яха холормен тон, а хайрен лохтаго, когда пине хлай хлтан хил биле опут блана тулбат улайданали, тулбат оно тора биле бородалах, а то бородалах тен реду деметер, биле то еще кое-то лордом будет биле льбах оттахка, оно воло то холобур унирен льбах оттахдах пинадиге, та тахир тахпа. Меня дюрбинен умитун оксовополин, то бля я хавир бизин бедный дюрбин оксовопола. Антон, усынан кидик блин, ты хайс вот он какие-то улох хайди вот он который мне бедный мне угорен я так уладе. Эн когда хорон усынан, ты ерегар улели ки бы ты хайс вот он жертва на ки когда хна на ки не бу бородуксията кенгин гатарганар атуганар он антон баристахаган. Мен хана вар ты херен олықтауға дағаны төл ой кей олды бады. Бастатан туран үлетін бизнес күрді көріптар. Тәліптетін бизнес күрді көрін қатшағылықтар, мен товар оңырымын атыламын, қатшы өдір өқтақпын ден өддөбіл бар болдағаны, ол өддөбіл білі төбіға хеджек еддіғаны тақтынықтар. Қолы бұр білеген тұй қайсырдығар әдір әтшет келенірер, дәған, оның тұй өрдер, қолы бұр білеген. Эти хаглас остались только батте, чтобы эти гуляли хижелерди. Сэр, Артур, ты бы хотел, чтобы здесь ходить та вот корону, бля, она английский кер махта набит. Сам стригар сил га 100 миллион тонна керинга, отон юнер ден, это на хард дуют, он тонко муллара ту хага тахсер олус кра, он бу хайс хай никилях, промышленный там га тах, сундургуток тахсен септен, сеналлар. Эгит ухан бери никар дуют, сотургемнен кашиопеть.